Tu caja de instalación lista en pocos minutos sin necesidad de herramientas ni tornillos. Nuestras bornas de instalación 221. Levantamos la palanca a 90 grados. Pelamos el cable a la medida que nos indica en el lateral, puesto que veremos que se ha conectado correctamente. Insertamos el cable, bajamos la palanca. Y el último. De esta manera tendremos lista nuestra caja de instalación.